Möödunud nädalal Tallinna linnapeaks valitud Mihhail Kõlvartist tühjaks jäänud Tallinna linnavolikogu esimehe kohale valiti tänasel istungil 41 poolthäälega Keskerakonna kandidaat Tiit Terik. Vastne volikogu esimees sõnas, et kuigi esimehe ülesanneteks on korraldada Tallinna põhimääruse piires volikogu tööd, jääb tal samas ruumi ka poliitilisteks initsiatiivideks. Eeskätt on Teriku huvi hoida nii koalitsiooni kui ka opositsiooni poliitikuid heas töötahtes ning läbisaamises. Et me hoolimata oma võib-olla mõningatest poliitilistest erimeelsustest teeniksime üheskoos Tallinna linlaste huve ja hoolimata sellest, et meil võib-olla lahenduskäigud teinekord on mõnevõrra erinevad, siis ma olen üpris veendunud, et oma soovides on kõik erakonnad ikkagi Tallinna linna ja tema elanike eest väljas. Lisaks uuele volikogu esimehele kujunes mõneti ümber ka Tallinna linna täitevvõimu koosseis. Võrreldes varasemaga muutus linna valitsus 6 liikmeliseks. Seejuures ei jätka abilinnapeana roheliste erakonna esinaine Züleyxa Izmailova, kes võttis eesmärgiks keskenduda oma erakonna arendamisele. Izmailova tööülesanded jaotati seetõttu ära teiste abilinnapeade vahel. Prügimajandus läheb ettevõtluse alla. Ja keskkond läheb kokku kommunaal valdkonnaga ja meil tekib uus amet, keskkonna ja kommunaalamet, aga ühe ameti võrra meil väheneb linna struktuur, ehk siis ametite arv väheneb ühe võrra ja ka väheneb linnavalitsuse koosseis. Abilinnapea kohalt Riigikogusse suundunud Tõnis Mölderi asemel hakkab aga linna sotsiaal- ja tervishoju valdkonna eest vastutama 7 aastat linnasüsteemis olnud ning Kõlvarti nõunikuna töötanud Bettina Peškina. Tallinna linna prioriteedid sotsiaalvaldkonnas on kindlasti eakad inimesed, eri vajadustega inimesed, nii täiskasvund kui ka lapsed ja tervisekeskused. Esimesena ma tutvun inimestega, kes on selle valdkonnaga pikalt seatud nii sotsiaal- ja tervishoiuametis kui ka Tallinna hallatavates asutustes, haiglates, turvakeskustest. See on minu meelest hetkel kõige olulisem, et sisse elada.